Voilà, Paykun Saare, ngal payngal labangal, nantungal inde direct à Conakry ici. Birdi birdi on fuɗɗike. Yimɓe goo no yaltude waɗa pocco paccaare quoi, en fait. Comprenez? Il y a des gens qui disent, Paykun Saare, il est en danger. La vie de Paykun Saare est menacée, c'est faux. Ɗum fof ko birdi birdi, hein. Moi, ma vie n'est pas menacée. Je suis à Conakry. Ɗo kadi, mi haalay kala ko mi faala. E kala ko mi waalanaaki lan, mi haalay. Ɗon min mi sokka juuɗe e pocco paccaare, on birdi birdi mon. Ha? Kala marɗo ko hula, hulanay hoore mum, aanana hoore mum. Ko mari ko mi inna on, les vrais thugs, qui sait que vous êtes des vrais. Taw jooɗo ailleurs, arte Conakry ga, wowlon ga propos ji mon ɗi, vos engagements, you know. Yalton kadi ko saare Conakry, hara on hula, on mapaki parce que on bonna, ko ka mon wonɗon. Donc chacun est libre de dire ce qu'il pense. Vous comprenez? A waawi haalude ko tawata an ko yiɗa waalanaaki ma. Menen men hulaali Alpha Condé, na goɗɗo men hulata e saare Conakry men. Ko woni du coup, hari ko hulani men kon no ɗuuɗi, jonno menen men sokka juuɗe on birdi birdi fus, on fo natin, ta yimɓe ɓen nangu. Conakry ɗo, hiɗen ɗo, en hula, en hulata. En dogi, en yahi ka jananiri, haa en ronki. En tawi ko ɗo sakkitorten à Conakry. Donc, nous restons ici. E kala haajaaɗo yo waɗu pocco paccaare birdi birdire, mi sokka juuɗe. You know, donc je suis bien, si à Conakry, tout va bien. Ɓe wonɓe haalude fof, ya Paykun Saare kaari no faala ma, min kala faalaɗo lan portande plainte, ta miijito de. Faut même pas en penser, hein. Faut porter. On suma yaay no to ɗe ndaren ko ɗum jogani ma, walla ko ɗum mi ñawli ma. You know, mi accaka goy. Min kadi, mi haalana on ɗo. Min na gooto reenimmi, na gooto aynimmi. Min ko Allahu a'lam woni tout puissant. Le seul Dieu qui est puissant, ko Allah ayni lan, hiwi lan. Ko lutti fof ko pocco pacca. Birdi birdi. Aray kadi, musidɓe on ɓe ndarude, partager vidéo, il y a des sources qu'on doit taper ce soir encore, comme vous le savez. Nous, on parle nos informations à partir de Conakry, et puis avec, voilà, avec les soldats. Ɗo anndi jama, no woodi piiji Lagine ɗo. Hay wonɓe ɓe Lagine ga ɓe suusataa ɗi haalude. Sabu honno wo hiɓe huli. Min non mi anndaa honno ko ɓe huli kon, ko ɗum dandata ɓe. A hulataa mayde a daɗa. Sa huli sokeede, ɓe sokete. Sa huli piyeede, ɓe piyete. Sa huli ramasaade, a ramasete. Kono jooɗagol wano Côte d'Ivoire en, jooɗo wano, et cetera, des pays comme ça là, waɗa pocco paccaare, wiya kañum ko worɓe. Mi alana on ɗo, he. Mo alaa Lagine ɗo anndaa ko ɗo miija. Hakkunde Allah. Wayni lan Conakry fof no deƴƴi goy. You know, mo alaa ga non, anndaa ko fewndi kon ga. Mo alaa ka tandi territoire Lagine ga, wata on wowlande pocco paccaare. Hay gooto anndaa ko CNRD miiji. C'est les pensées qui avancent et les analyses. Mais wi'ugol ko ɗum ɗo ɓe décidi, ko ɗum ɗo ɓe faala waɗde, haa fusta o henanaali Guinéen. Il y a l'espoir, il y a d'espoir. Ko ɗin ɗiɗi woni nder ga en. Il y a des gens qui ont tellement espoir, dire que voilà, et ils vont aller. Il y a des gens aussi qui disent, ils vont pas aller. Mais non, min ko mi anndi o fokkita. C'est clair. Min ko ɗum ɗon wonani la à 100%, à 1000%. Min non, min ɗum ɗon mi haalay. Kala kadi landiɗo lan kon ɗum mi haalani, mi jonnete kadi preuve ji laaɓuɗi pos. Tawata yeddata. Hin, tawata yeddata. Ko woni, hannde jeune ɓe Guinée ɓe ɓen, ɓe woni assez mature, très intelligent. Ɓe anndi ko honto aduna on fewndi. Nous sommes à la 21e siècle. Nous sommes en Guinée, nous sommes dans l'année 2022. Donc, a waawata arde, ukka goɗɗo e birdi birdi, quoi. Vous comprenez? Mais min na pocco pacca de. Vous savez pourquoi je vais dire ça? C'est ça qui me choque aujourd'hui. Et je vais faire venir, je vais faire une vidéo pour masquer des choses, pour démasquer aussi. Aujourd'hui, quand tu prends la fille qui s'appelle Aminata, qui était à la cellule de communication de l'UFDG, et mettez le cœur et partagez. Hannde buy no ton, ɓe janfike président Cellou Dalein. Ça, je vais le dire aujourd'hui, à qui le veut entendre. Ɓe janfike mo, parce que ɓe jokkuno mo tawi wanaa espoir ɓe jokkiri mo, ko tanƴinaare. Hoore maɓɓe. Ɓe janfike mo. Annde ino toon buy wonnooɓe haalude e innde makko. Ɓe janfike mo. Aroyay non, ko mi jonni détail ji kadi e preuve ji. Tawa gooto yeddata. Tawa gooto yeddata. Buy no toon janfike mo. Ɓe sikki non ko Sellu ɓe janfi. A Sellu ɓe janfi de, ko hoore maɓɓe. Hoore maɓɓe ɓe janfi. You know. On faami, hoore maɓɓe ɓe janfi. Hannde, so ndaari, je vous dis et je vous répète, ils sont trahis, Cellou Dalein. Certains cadres de l'UFDG. Mais no arde. On yiyay tigi, onon tigi tawi on a ko ɓenni. Mi haaluno kadi hatto mi naatude ɗo, on yiyoya. Hakkunde Allah. Donc, e nder mum, Guinée ɓe ɓen, ɓe doit faamude huunde wootere. Ko wonanɗen ko réalité, goonga. Goonga kan. Si en wowlaali goonga, ko ɗum tampinta en. Lagine ɗo, Pullo Fuuta suusay wowlugol ko metti ɗum. Si ndi lewlitaaka e hoore amen. Mais non na sekkoyaagal tun goy. Lagine ɗo, Pullo Fuuta suusay uddutugol hunduko mum wowla ko metti ɗum, hara o nangetaaki. Ça soit clair. À qui veut l'entendre, l'entend. Menen Lagine ɗo, Pullo Fuuta yaltay wowla, parce que wanaa en neeniraaje. Dontono si subaka on hewti ndi ƴoggay, naa fii goɗɗo no ɗaanii. Awa e nder Lagine, Pullo Fuuta wowlay goonga, o yalta, o jinda. Mi anndaa non koy si ɗum no enani on, ko min haali kadi. Ça soit clair. Ko huluɗon kon, kon ko huluɗon on daɗataa ɗum. Si on laamoto. Kana onon ɗon sikkude ɓe ko feetuɓe, on sikkude ɓe ƴettay laamu jonna yimɓe ɓen kado ne. Sont allés à la mort. Vous étiez où, vous? Vous qui disiez, ah, ɓe ƴettay laamu ngun ɓe jonna men. Hari ɗon waɗi ɗum ko hakkille mon ne, je l'avais dit. À Cap Vert, je l'avais dit. Ɓe yahay mayde. Ɓe ƴetta wonkiiji maɓɓe, ɓe yeeba. Ɓe sacrifie, ɓe ƴetta laamu ɓe jonna, vous êtes qui? Onon ko homɓe? Ƴette juuɗe mon ɗen, croise on bras, jooɗo ɗon ka pays étranger. E yi'ugol nous sommes combattants. O, walla ɗon hoolori Faransi e Union africaine e Nations Unies. Habbe ko arta kon. Habbe nani, habbe seeɗa. Kala faalaaɗo yo fempo ailleurs jooɗo to wi'a kañum no faalaa laamu Lagine. Hiɗon kirɗi quoi. Vous devez venir dans votre pays. Ɓe annda on. Ɓe yaw ɓe wartani. Goɗɗo wartanta ko huunde, o ƴetta ɗum, o okkitira. Mo no habbinoo ɗum, yo on tigi wonu prêt e wakkilagol. Ko wakkilaare nde woni ko wallata. Mo sikki ɗum, sikki ɓe yahay à la mort. Ɓe ƴetta laamu, ɓe jonna goɗɗo. Onon ɗon kirɗigoy, hakkunden e Allah, mi anndaa si ɗon e jam. Ça fait rire. Fus ta ŋalɗin on, hay fus kadi ta juhin on, hay fus kadi ta etonu on. Parce que miijitee ka ɓe rewi ton haa hendoy laamu. Ko ɗum jamaa on doit wonde conscient. Wi'ugol ɗo wo ko militant RPG, ko militant e UFDG. Je vous dis, fenaande heɓataa laamu goy. Laamu a wakkiloto suusa, tu vas le dire la vérité. Yeah. Ɗum woni Lagine ɗo. Kono jamaa on ɗo ko woni faamaani. Hannde si a ƴetti ɗo wano ɓe wonɓe wolde ɗo fof pocco paccanno. Ɓe susta arde ay Lagine ga ɓe haala réalité ko ɓe yi'i ko. Susta. Donc yimɓe ɓe yo artu. Fulɓe ɓe yo artu. Ɓe installo ka leydi ga. O yi'i. On ko yi'i menen men feƴƴay ɗum. Menen faala ɗo nangu men. O nangata men ko haka runkuɗa o accita. C'est ça la vérité. Hey, musidɓe fulɓe, nous sommes à Dakar, nous sommes en Europe, nous sommes en Asie. Des soldats comme moi, arte ka leydi Lagine ga. Arte ka men ga. Iwon ton. Hey, mo alaa ɗo anndata ko feƴƴata ɗo. On artay, il faut que suuson artugol. Terteɓe yi'ugol on e Lagine no waɗitiri nii, no wattitiri nii. Ɗum fof ko penaale. Fenaande fus. A yiyay mo ɓe nanngata on ko e ɓe soka. Ko e ma ɓe yiyata. Ɗum ko e ma ɓe yiyata ɗum. Kono sikkagol jooɗoto ɗo Belgique en, wowla haalaaji njani, walla jooɗo Amérique en, e wowlugol haalaaji njani. Inna menen meɗen woni prêt. Wonɗo prêt no woɗɗitoo ka prêt wonata ɗon. Ɗum alaa ɗo, yinnugol, no, ɗum fof ko penaale quoi. Si asi fof, On yi Mali, ɓe raɗi ka ambassade France on ka, ɓe jonni mo 72 heures. Ɓe si ɓe yiiti mo ka leyɗi ɗon, ɓe heɗay mo ɗumaaji. Ni Faransi fow no tuuba. Awa oo ɗoo, Colonel Mamadi Doumbouya, o na neɗɗo huloowo goɗɗo ni goy. Ça soit clair pour vous. O hulataa ko yimɓe pocco paccannotoo ɗoo de. On anndaa e fus. Billahi wallahi tallahi, hani kadi hiɗon humpa. Kono on annday. O yi Mali ɓe raɗike ambassade France on ka, ɓe yo ɓe furka. Pas les Français au Mali. On yi, o haajaaka ko yimɓe waɗata poro parare Facebook ɗo. Hi, ngoro ngara. Accu on alaa e ɗum koy. Hakkunde Yalla, billahi wallahi tallahi, ne je vous dis, hein, haaju Doumbouya alaa e ko yimɓe wolata Facebook. Parce que na ɗum woni nder ga. Yimɓe ɓe ngalaa wolande goonga ka. Wanaa ɗum woni e nder Lagine. C'est pas ça. O yi ɓe accaaka goy fini ni ko Dansa Kourouma woni ka CNT. O yi Lagine no fonctionnude. Ça fonctionne comme il faut. Awa jooɗe e ɗo ɗo. Ni leader ko wonno ɗo. Buy, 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 hannde kadi yimɓe ɓen hoolaaki ɓe ko ɓe wolta ko. Nous sommes déçus, nous sommes déçus, nous sommes déçus. Nous restons toujours déçus. Parce que ko wonɗen kon ɗaɓɓude en alaa maayande ɗum. O anndi, he? Non, la ilaha. No yurmi ga. No yurmi. No yurmi quoi, billahi. Enen tigi, enen tigi. Ayi pullo Fuuta, miɗo huli maayugol, miɗo huli nanngeede, miɗo huli piyeede, miɗo huli jetteede, miɗo huli ta piiji am bonu. Kono marɗaa ko bona. Fewndo yano ɗo laakara, ko honno ngaddorɗaa? Sina wonkii maa kin. Poro. Hi, kay wano ɗaa laakara, a addorno suudu. An fewndo yano ɗaa laakara, a addorno conci. Fewndo yano ɗaa laakara, hari ɗa sokii. Tu étais en prison. Le moment que tu étais, ta maman t'a enceinte, tu étais en prison. An ko e kaso yaltuɗaa arɗaa aduna. A hootay kadi ɓe naada ma e kaso. Nder ton, on va t'enterrer. E seekay leydi ndi ɓe ukka ma nder ton, à l'intérieur. You know? Donc ko hulɗon kon ɗum on daɗataa ɗum. Si ɗon faalaa laamu e nder leydi Lagine ndi, en artay ɗo, jindiden e laamu ngu, jindiden e laamotooɓe ɓen, wowlanen ɓe, hee, menen kadi ko ɗo men jeyaa, impose ɗen. Hannde ni, si pullo yahi winnditagol gendarme, si no ƴettede, ɓe ronku ɓe ƴettude, ɓe ndaara ko feƴƴata kon. D'un part, jamaa on doit iwde ailleurs arta. Kono jooɗagol wowla haalaaji njani ko ɗum sakkitorte. Ah, wowlugol birdi birdiire. Ana ndo meɗen ɗo. On n'a pas, on n'a rien, parce que ko hulɗaa kon a dattaa ɗum. Kala ko huluɗaa ko ɗum waalodotaa e mum. O birdi birdiire men ɗuuɗu. Ya, a yiɗa onen ɗen huli bonnaneede. En huli ta ɓe bonnan men. Yaara non ɓe lancana on haa yona. Ay ko ɗum hulɗon. C'est ça, hein. Aray wonɓe innude. Awa wi Paykun Saare no e danger, fenaande nani. Fus. Fus si wiyan alaa e danger lan e jam. Kadi si lan faala hannde ɗo ni. Yawgol haa ka colonel on mi yahay. Si lan faala ni. Yawgol haa ka président Cellou Dalein mi yahay. Donc min, mo inni wiyan no e danger, o fenay. Fus, tappale. Min miɗo e jam, mi uno Mamou. Ko mi kan kadi ko laawol foppo mi filmi, mi postani on. Min ɗum si metti goɗɗo, walla tawi walnaaki ma, tu peux mourir, hein. Tu peux montrer parce que ça va pas. Y a pas de problème. Mais min ko goonga mi holliri. Kala tawɗo kadi no investi, yaw ka justice walla ka tribunal portana mi plainte. Wowla kon ɗum noddirɗaa mi. Awa, min mi annda on ɗum hulɗon kaso quoi. Ih, je suis peur d'aller en prison. Si ɗa anndi ɗa bonni, a hula yawde kaso, min mi bonna. Hay gooto mi bonna. Ça soit clair. Partagez vidéo, anndinon fulɓe ɓe yo ɓe artu Lagine. Arte, y a pas de problème. So kala kadi faalaɗo artude yo artu. Sa arti, a anday ko honɗum woni ga. Hara na yo goɗɗo fenane, naada ma e pocco paccaare, e birdi birdi quoi, you know. Donc, arte quand même, wonen prêt, hollen ko faalaɗen kon. C'est très important. Hannde en waawata laamagol, en alaa Lagine ga. Sa ndaari hannde, étranger ko ɓuri kon, ko fulɓe. Abbe tun, ɗo kadi, Lagine ɗo yo France ŋeƴƴu ɓe ndaara. France ɓe wolorɗon ɓen, ko penaale si ɓe ŋeƴƴi ɗo fewndo Colonel Mamadi Doumbouya. Hay ambassade maɓɓe on o renvoyé. Yalta kadi fus, ɓe wattanano Lagine c'est un pays souverain indépendant. Duuɓi 10 Alpha Condé no laamii ɗo. Fii Mamou Conakry alaa goudron, est-ce que ɗum dérange goɗɗo? Rien, absolument. Rien. Donc, les gens qui veulent le changement, revenez dans votre pays et mettez le changement. C'est clair. Jooɗee ɗon hekko wi'on vive CIFD, on fof ko on fenaandeeɓe. Fuɗɗori moodi sori ko tappale. Si ko ɓe worɓe ɓe tippo Lagine ga. Min ni on fenay. Min Paykun Saare haali ɗum. Min ni si ko on worɓe kadi, arna jooɗagol wi'a vive CIFD penaale. Et puis ɗo naadude ngol leñol amen e dangereux. Si maayaali, en huuwondiray Lagine ɗo. Ko on fenaandeeɓe, ko on fek. Ko min haali. Si ko on worɓe, taw fempoton, artee ga. Hollon on wonana Colonel Mamadi Doumbouya. Ndaaro non ko feƴƴata kon. Kono jooɗagol waɗa birdi birdiire e WhatsApp uji, e groupe Instagram ji. Penaale tun, kala ka haala ɗuuɗi ko weccale. Min haali ɗum. Penaale yawagol yimɓe, naadugol men e tana. Faaminana fulɓe ɓen no prépare goɗɗum hara ko penaale tun. Menen pullo fus men prépara. Hay we. Poro, yo rew kulle jemma. Fus alaa ko men prépare. Taw naadu bele wonɓe ga ɓe Lagine ga e tana ɓe sikka fulɓe ɓen no prépare goɗɗum. Hara le ɗum anndi ko penaale fus on prépara sina fenaande. Hi, haalaaji tun. Menen meɗen décidi waɗugol ɗum. Honno wawɗon décidande o? Fenaande. Fenaande. Fus. O natta men non e tana. Ɗum, Lagine ɗo natta men e tana. Si pullo yalti ɗo wi no prépare goɗɗum e hoore penaale, aray Lagine ga. Ah, ɗum yo wonan on ko laaɓi. Yo penaale mon, CIFD, penaale. Penaale tun. Penaale. Honno waawɗon? Honno waawɗon sina penaale? Hay Alpha Condé o ronkan hay fuy. Hay mbuuɗi ko contribution, ko yimɓe ɓen contribue kon ɓe annda hay ko jelu. Fus, rien absolument. Jooɗagol waɗa poco pacaare. Inna kañum no prépare ɗum, faala waɗde ɗum. Ɗum fof ko penaale. Ka CNT ɗo ko ɓe décidi kon waɗugol ko pullo Fuuta hombo suusi existude. Wi'a ɗum watta. Hombo? Parce que on alaa, nous sommes pas déterminés. Sina ɗum, ɗum no marsa. Ɗum hino marsa. Ko ɓe weɓɓi kon ka CNT ɗo, ɗum no marsa. Marsta. Parce que ay jooni ɓe ƴetti en buroygol Lagine ɗo. Ka fittete o, kono ɓe fittirta. Nana koy kay yalde. Vive CIFD. Min wowli. Lagine ɗo, si tawi Cellou Dalein laamotaako, Alata Doumbouya immo. Parce que bete pullo Fuuta ɓuttinay. Yawetaake. Min ni Lagine ɗo, mi torike ma lay ko ɓiɗɗo julɗo. Si tawi on organise ɗo élection, tawi na Cellou Dalein laamoto. Allah ta élection yahay Lagine. Allah ara yo Doumbouya jooɗo haa yotto, parce que menen bete men ɓuttinay. Men artay ka leydi amen, men wona e jam. Si tawi pullo Fuuta immotaako wona prêt pour combattre la démagogie, l'ethnocentrisme, tawata ɗum wata marsude. Tawata ko ɗe penaale ɗo waɗoton. Aray ko mi torto Allah, si tawi élection yaate, si tawi na Cellou gagnoto, min ko min tawi Doumbouya bete jooɗo. Bete en ɓuttina hay si golletaake. E nder yimɓe ɓen ɓuttinay bete, les commerçants vont vivre, les peuls ɓe heɓay respect, ɓe heɓa teddungal. Kono on neeɓay jooɗagol étranger wi'ugol vive CIFD, CIFD penaale tun. Awa leader mo yo tippu Lagine ɗo ndaara. Yo tippiga. Besiya ɗo no udditi 24 heures sur 24. Si ɓe alaa biye men kupenay ɓe, ɓe aru. Ah? Min ko ɓuri mi aaninde fof. Si élection yayte ɗo, hara ko Cellou Dalein ɓe janfoto. Hara ko janfagol mo. Mi toroto Allah, yo Allah e Doumbouya wonirɗi. Bete o ɗo, hay si fuu seeɓataako, pullo Fuuta alaa ka piyeede ware, sayi binne, lette, tooñe, jatte. Si tawi hakkunde en e Allah, billahi wallahi tallahi, si tawi élection organisé te Lagine ɗo, tawata ko élection mafia, hara na Cellou Dalein ɓe jonnata. Ko mi toroto Allah, ko yo Allah Doumbouya continue. No warri wo, no warroy wo ton, mi teka. Menen ɗo si élection yaate ɗo yo laaɓan ɓe, ko Cellou gagnoto. Ɗum ko kala si ɓe faala ɓe ƴettay CNT. Ɓe fuɗɗora Jeli Bakoro, ɓe waɗa haka ɓe faala ko haaju maɓɓe. Ɓe ceka. Ko mi wi tun élection ɗo, hay si ko gooto voti, si na Cellou endo ton faalaaka. CIFD haa maayon on resisata Lagine ɗo. Ɗon ɗon kadi ɗen habbondiri. Yeah. Que ça soit clair. Penaale mon, birdi birdiire. Ko Facebook tun marɗon sekko. Hakkunde Allah. Billahi wallahi tallahi. Menen men faalaaka nouveau génération. Tawi na Cellou Dalein laamtooɗo. Hakkunde Allah haray. Min on ɗo min ko on tun mi mari leader joɗo. C'est le seul leader que j'apprécie. Ko lutti ɗon. Ko lutti si ɓaawo ɗon fof ko wassa. Birdi birdi. Ndaare hannde cité. Ah, tout va bien. Les gens sont normal. Mais men bete no ɓuttini ni. Hino ɓuttini. No metti. No metti. Ha? O birdi birdi mon no metti. Mi woɓɓe no nodda lan ɗo. Ka haalan ɗum colonel on. Wita ɓe ar, yo ɓe areta. Yo ɓe areta. Ɓe areta lan, ɓe waɗa lan non, ɓe sokko lan. Yarete lan fii honno? Yimɓe ɓen yo suusu wowlugol goonga. Combat men on na fii yo élection yaay, ko fii yo Cellou Dalein laamo. Ko ɗum woni droit, yimɓe ɓen droit haalude. Menen haccu amen alaa e CNT, haccu amen alaa e mouvement allié politique, haccu amen alaa e la NAD, haccu amen alaa e ministre ɓe. Réalité aussi, élection on yahete, ko yo Cellou gaño. Si na ɗum, haray yo Doumbouya wono haa wonen prêt. Ko ɗum woni goonga kan, très simple. Ano ono susta wolde ɗin goongaaji, kayɗa yimɓe ɓe nenna. Meɗen fa CNT ko honɗum? Ha? CNT n'a qu'à se faire foutre. CNT fenaande. CNT on taw ɓe holli on ko penaale woni to. Menen haccu amen alaa e ɗum goy. Réalité on la Guinée ɗo ko yo Cellou laamo. Si tawi na ɗum, haray ko yo colonel Mamadi Doumbouya continue. Ah, c'est très simple. Parce que menen ɓe watta men organise ɗo élection. Ɓe jonna Lansana Fuyante, walla ɓe jonna Ousmane Kaba. On ara waɗa men ko Alpha Condé waɗan men. Ɗum marsata, ɗum marsata la Guinée ɗo. Ɗo on. Ɗum ko yo laaɓan mo kala. Si tawi ko wano siga Alpha Condé artata. Hin, ɗum marsata ɗo. Ɗen penaale mon. Goɗɗo wolna on goonga tun setton sekkooji mon ɗin e monanagol on tigi. Menen siga Alpha Condé laamitutaako men ɗo. Si tawi élection yaati tawata na Cellou Dalein endoto. Haray ɗum ɗon on yo kisata élection yaha, haray yo boycotté, haray yo foppu boycotté, foppu yo boycotté, foppu yo boycotté, fuɗɗori dow haa ley, foppu yo seeku. Ndaare opposant o hecciyanke o no sansa programme ɗo en un clin d'œil. Metti. No metti. On tawa e ɗo la Guinée. La Guinée on tawa e ɗum ɗo. No metti quoi. Pete tan laamu lebbi tati ko Doumbouya laami kon. Pullo sokaaka. Pullo piyaaka. Pullo lettaaka. Mo kala no jokki haaju mum. A yaha e liye jinda 24 heures sur 24. Tan Alpha Condé ɓe soofini men. Ɓe pii men, ɓe harni men aduna. Ah, c'est la merde. Ɓe ƴetta kay ɗo élection, ɓe organisa, ɓe jonna ɗo kadi ɓurɗo Alpha Condé huɗeede. Gollata fulɓe ɓen ɓuttinta. Marsata. Donc min haccu an alaa e birdi birdi. La Guinée ɗo si élection yaate, men tefa ko hombo woni président CNT. Si tawi élection yaate ko yo Cellou gaño. Si ɗum wawata, ɓe andintine kadi ko e hoore mandat Cellou Dalein ɓe woni. Vous comprenez? Ɗum ɗon ko yo ɓe rassuré ɗum. Kala laamiiɗo ɗo yo anndu na e mandat makko o jooɗi. Ko e hoore mandat Cellou Dalein. Donc, là, j'en profite de saluer l'armée malienne. Hollugol taw aduna Allah on France ko fenaande. La France vit dans le dos des Africains. France ko fenaande. Français ɓe ɓen ko fenooɓe. Si ɓe déconni e la Guinée ɗo, men renvoyay ɓe directement. Donc, o yii wano Mali, ɓe renvoyé ambassade France on, ɓe wi 72 heures ɓe jonni mo. Ko yo furkanno. Si ɓe tawti mo e nder Mali, ɓe ukka yiite makko. Donc, ɗum ɗo yo laaɓan ɓe fow. Haray ko ɗum fewndi la Guinée ga. Salmina on lanndo siɗon e jam. Vive, vive la démocratie. Ɗare, mo raɗi ka l'armée France, ko CIFD accata. Puucinayon teddungal. Dippi la Guinée ɗo ɗon wowla fii pinka. Puucinayon minni on ɓe wowla ɓe fii fof. Soofinayon haa nantondiro. Donc, j'en profite de faire cette vidéo. Andintinna on ɗo ko raɗi armée France on ko. Raɗi to la Guinée. Menen ɗo, menen ɗo, menen ɗo. Nous sommes là, nous sommes bien. C'est en Guinée et tout va bien. Y a pas de problème. Partagez vidéo on, wolindiranen goonga. Enen ko toriɗen, si élection yaati, ko fii yo Cellou Dalein gaño. Si tawi wanaa ɗum, haray anndi yo colonel on continue. A ñande tawata yimɓe ɓe woni prêt fii élection, wara ko la Guinée fof. Yo, min on ɗo ko ɗum mari ko mi haala, mi wonana Paul, mi wonana Pierre. Se gooto non lan anndi, gooto yaata mayde, ara jonna ɗum goɗɗo. Jooɗi taw. O birdi birdi mo. Hey birdi birdire. Birdi birdi. A jama, wonɓe annduɓe ɓen goonga goy wonay d'accord. Ko faalaɓe ɓen fenaande woni wonata d'accord. A faalaɓe ɓen fenaande. Ɗo ko la Guinée fof wonana hikka. Vive président Cellou Dalein. Vive son excellence colonel Mamadi Doumbouya. Ko ɗum woni nder ton. Min ministre Poco Paca, mi sokka juuɗe e mon, foppu mon kon traître ɓe. Ko woni ɗo ministre jo honnête o ko monsieur Bassir Diallo, ministre de la sécurité. Très honnête, très franc. Alaa haala escroyaaji. Direct. Alaa innugol ɗo, je négocie, je fais ça. Kanko ko ni direct. Ila yiɗi ɗum neɗɗo honnête. J'aime ça. J'aime quelqu'un qui est honnête, qui est franc. Hara pucco pucco alaa e affaire makko on ko hara penaale alaa nder ton. Nani Mor Sori no woola ɗo fii CNT. Poro! O woola ni o fii gouvernement CIFD on. Ko ɗum anndirta la Guinée si wa marche. O e woola to o fii CNT. Ɗo sikkude haalaaji njani no gayna goɗɗo Lagine ɗo. Nangoowo lanɗo wolata, ɗuɗɗinta haala. Nangoowo lanɗo ɗuɗɗinta birdi birdi. Ɗuɗɗini birdi birdi tun ko fo natin yaldata. Fo natin. O birdi birdi mo. Oy goy Maali ɓe raɗike armée Faransi, ɓe laɗike hannde kadi ɓe wi'i ambassade Faransi on ko yo furkanno. Men lancay CEDEAO, men lancay Union Africaine. Parce que ɓe no tawa e ko janfi président Cellou Dalein. Faamine? Ha? Ko ɓe janfi men. CEDEAO janfi Cellou Dalein, Union Africaine e Nations Unies e Union Français. Foppu men seekinay on si Allah jaɓi. Haray ko ɗum musiɓɓe. Nous sommes ensemble. Vive la Guinée, vive la démocratie. Ɗolan hannde en heɓi golle. Nde ɗen sertay ɓe. Haray la Guinée on woodi chinois. Yeah. Hara woni ko la poste. Te ɗon seeda e maɓɓe. Ɗon seeda e ɓe hara penaale sortike e hunduko Guinéen ɓe ɓe. Haray gooto fenata. Haray gooto fenata ɗo. You know? Non, ko fenaande ɓe grand. Ɓen ko ƴettugol tumbuɗi yimɓe arnaka quoi. Wola haalaaji njani, haala fena fewna. Ah, laaɓanay on. Menen do ay Fuuta no ɓutti. Bitikiji fulɓe ɓen no daɗi. Menen hay gooto harnata men aduna. Eɗen heɗiti haa ñande élection fokkita. Min non si élection do waɗay Lagine ɗo ko Sellu gañoto. Ɗum ɗo yo laaɓan mo kala. Mo iwana ɗum. Haray meɗen heɗi ma. Haray kono ngaddi ko faala kon Lagine ɗo. Min non si mi inni mi hukkay faya, mi hukkay faya. Voilà. Haray partagez vidéo on. Nombre de partage, c'est ça que je vous souhaite. Donc nous sommes en Guinée, en wata waɗugol vidéo ji e leer wowɗi ɗin. Kono de temps en temps, wannan vidéo ji tawoji on wawa yiwde activité ji ɗin. Haray mi andintinna on tun miɗo Lagine, miɗo jam. Kala innuɗo on wiyanno e danger on tigi fenay, on tigi no e jam. Mi alda e problème hay e personne. Donc Bantama Sow kadi ko min filmi mo, mi tey passe. Voilà, hino ɗo kadi CIFD Ruba o gane, ka anna CIFD. Ɓe jonnutuno ma mbuuɗi ma ɗin? A hettaali mbuuɗi ma ɗin ka? Ɓe kay no yaltano ɗo waɗana yimɓe birdi birdire. Ye. Rondi yawre. Rondi poco paca. Ah, élection kutta kuttu ɗo, mi wata ay ko won ton kon. Élection kutta kuttu ɗum ɗon mi anda. Ko ɗum ɗon yeli ɗen. Donc, je vous souhaite une excellente journée ou nuit. Quand même, moi, je me porte bien ici à Conakry. Vive la tranquillité et la paix en Guinée. Avance ɗo ɗo grand. Avance ɗon garo yaka dambugal ɓeeɗa. Sikki ɓurata ɗon ka. Ɗa wawi non doginde goy. Ɗa wawi doginde ɗo amma mum. Ah, hankin mi wi ton. E hankin? Ah, mi wi. Nduggu non no ɗuuɗi ton ka. Ɗuuɗi ton grand. Ok, au revoir, cher Guinéen. Je vous aime. Min on do miɗo ɗo. No faala ɗo yo yennu jama. Acce ɓe yenna. Ay ɗe gandi gonga kam. Min do miɗo Conakry ɗo. Ay si ko colonel on waɗi ko walanaki la mi huɓɓinay min na wela Allah. Oyi ko yanki. Mi haaldo min ni wela Allah. Ko ɓe waɗi kon. Min ni mi yiɗa. Donc c'est clair, wela Allah, wela Allah. Ɗum ko chacun no, mo kala no duwa heɓugol ɗum. Ko ɗon andirto Lagine ɗo na dictature won ɗo. Si colonel on waɗi ko welali ma ɗa yalti, ɗa wawi yaltude wowla. Goto nangatama, na tan Alpha Condé ni. C'est tranquille. Je vous aime, je vous adore. La Guinée, vive la démocratie, vive la paix. Militaire on hiɗen ɗo taw. Vive Colonel Mamadi Doumbouya, vive Président Cellou Dalein. No heɗondira, masse amicale.